Дзӕуджыхъӕуы промышленнон префектурӕйы ӕрдзырдтой горӕты санитарон уавӕрыл. Ӕмбырды архайдтой разамынддӕттӕг компаниты ӕмӕ цӕрджыты ӕмхӕларады минӕвӕрттӕ. Горӕты префектурӕтӕ дзуапдӕттӕг ведомствотимӕ кӕнынц горӕты санитарон уавӕрыл ӕмгуыст. Ифтонг сӕ кӕнынц хауӕццӕгтӕ ласӕн хӕдтулгӕтӕй, бырон ӕмбырд кӕнынӕн ӕвӕрынц фылдӕр контейнертӕ. Ӕппынӕдзух иртасынц ӕмӕ ӕфснайынц, ӕвӕстиатӕй цы бырондӕттӕ фӕзынынц, уыдон. Уыимӕ ма Дзӕуджыхъӕуы бирӕ бынӕтты фӕзынынц арӕзтадон бырон кӕдӕм калынц, ахӕм бынӕттӕ. Промышленнон районы префект Хестанты Артуры ныхӕстӕм гӕсгӕ, уавӕр ӕвзӕр кӕм у, ахӕм хӕйттӕ нырма бирӕ ис. Арӕхдӕр цӕрджытӕ хъаст кӕнынц, сӕ хӕдзӕртты кӕртыты фарсмӕ цы уавӕр сӕвзӕр, уымӕй. Дзӕуджыхъӕуы администраци йӕ размӕ вӕры хӕс арӕхдӕр цӕрджытимӕ ӕмбӕлын ӕмӕ хъуыддагыл ӕмгуыст кӕнын. Не со всеми у нас мы пока что находим взаимопонимание. Есть, конечно, у нас очень ответственные руководители управляющих компаний, где они сразу идут, значит, с нами, значит, на взаимодействие. А мы что только единственное требуем, чтобы просто-напросто на дворовых территориях был порядок. Мы должны, еще раз повторю, работать во благо человека труда, узнать проблемы наших жителей. А когда заходишь на дворовую территорию и начинаешь общаться с нашими жителями, то они в первую очередь говорят, обратите внимание на наше санитарное состояние.